Head sõbrad, ajame taas juttu endiste FC Levadia ja Eesti jalgpallilegendidega ning Skype'i ühenduse teises otsas on Indrek Selinski. Tere, Indrek! Tere, Indrek! Indrek, praegu sa oled koos Argo Arbeiteniga juhendamas KTP meeskonda Soome esiliigas. Millises olukorras teie meeskond ja teie klubi praegusel koroonakriisi hetkel on? Juhendamas otseselt me ju meeskonda ei ole, sest treeningud on keelatud ja meid saadeti ka 2-kuulisele palgata puhkusele. Kes veel ei tea, et Soome seaduste alusel, kui tööandjal ei ole võimalik lepingujärgset tööd pakkuda, siis tööandjast mitte sõltuvatel asjaoludel siis on õigus saata töötajat palgata puhkusele ja seda õigust klubi ka kasutas. Et meie Argoga oleme siin Eestis ja Indrek Ojamaa ja Saka ja samamoodi, et Saka on Gruusias veel ja siis kohalikud mängijad, kes on soomlased, kes on Kotkas, kellel on seal elamine klubi poolt, need on siis on seal Soomes Kotkas. Osad mängijad on vanemate juures Helsingis ja kes siis Kotkas on, need siis füsioga koos teevad trenne ka, et Soomes võib juba vaikselt väikeste gruppidega treeninguid läbi viia. Meie sinna veel minna ei saa ja ilma palgata nagu seal olla on ka väga raske. Milline see lähemate nädalate, lähemate kuude perspektiiv teil üldse paistab? No absoluutselt ei oska öelda, et taustaks nii palju, et Veikkausliiga, mis on siis Soome kõrgem tase jalgpallis ja esiliiga, nende haldajad või korraldajad on kaks erinevat institutsiooni, siis, et Veikkausliiga on siis kommerts ja esiliigat siis haldab ja juhib jalgpalliliit, et Veikkausliiga kohta eile ka lugesin infot, et ka samamoodi võivad hakata mängijad juba väikeste gruppidega koos treeninguid tegema, aga suur vahe on selles, et rahaliselt on Veikkausliiga meeskonnad väga-väga palju esiliiga võistkondadele eest ära. Ja esiliiga jälle omakorda on suurem osa mängijaid ongi lomauttetu ehk puhkusele saadetud palgata puhkus. Ja ma tean, et siin 28. aprillil on jälle esiliiga treenerite ja jalgpalliliidu esindajate koosolek veebipõhine, et mis siis saama hakkab või mis olukord on. Aga eks ikka kõike tehakse sellest lähtuvalt, mida valitsus otsustab ja kui palju valitsus seda ketti kaela ümber lõdvemaks laseb lasta. Kas te ise vaatate olukorrale ikkagi sellise pilguga, et varem või hiljem õnnestub vast Kotkasse naasta ja tööga alustada või ei ole see sugugi mitte kindel? No need on puhtad spekulatsioonid, et kindlasti tahaks tagasi minna ja tahaks mingil moel seda hooaega alustada, seda hooaega lõpetada, sest ütlen, et kui võrrelda tänavust meeskonna komplekteeritust ja eelmise aasta oma, siis kindlasti oli sellel aastal meil palju sellisem ühtlasem võistkond ja löögijõulisem võistkond. Ja need noored, kes meil olid eelmine aasta, need on paar tükki on ka muutunud väga huvitavaks ja selliseks pingi pealt tõenäoliselt, kui nad mängu lülituksid, siis selliseks ettearvamatuks vastasele. Et mul on tõeliselt kahju, et see olukord on selliseks kujunenud, aga kuidas, mis moel liiga edasi läheb või üldse mängitud saab ja kuidas esiliigas olevate klubide finantsolukorrad selleks ajaks on väga raske öelda. Loodame parimat, et peagi kriis lõpeb ja nii Eestis kui Soomes mängud ikkagi lähevad edasi. Aga meenutame pisut juba olnud. Sa oled olnud Levadias 2 väga edukat perioodi, kõigepealt mängijana 2005–2009 ja siis abitreenerina 2012–2015 ja mõlemad perioodi iseloomustavad tõesti väga silmapaistvad saavutused. Kuidas sinu ja Levadia teed üldse ristusid, kui 15 aastat on sellest ajast juba mööda saanud, kui sa mängijana tulid?
jah, et ma korraks küsin, et eks ole tuttav muster, eks ole, et kui Zelenski on pundis, siis läheb hästi, eks ole. Ja, tundub küll niimoodi, et tõesti, kui me nüüd õigesti arvutame, siis sinu osalusel klubi ajaloo 9 meistritiitlist on võidetud tervenisti 6, ühes või teises rollis. No vot siis, aga minu ja Levadia teed, kui tulla sinu küsimuse juurde tagasi, ristusid nii, et Taanis oli selline, see viimane aasta, mis ma Taanis saatsin, oli päris keeruline ja vigastuse pärast ja hüppeliigese operatsioon ja see taastumine oli väga vaevaline ja eks ma mõlgutasin mõtteid, et kuna laps pidi kooli ka minema, et siis liikuda tagasi Eestisse ja ega siin tollel ajal palju alternatiive ei olnud, 2 võistkonda, Levadia ja Flora. Ja Florast mulle esimese hooga ei pakutud, mängija lepingut pakuti, ma isegi ei tea, mis ametipostil ma oleks kontoris tööd alustanud, aga Levadia oli minu mängija teenetest huvitatud ja tollel hetkel oli Tarmo Rüütli seal peatreener ja me jõudsime klubiga suht kiiresti tingimustes kokkuleppele ja tagantjärgi tark olles ei kahetse seda otsust. Mängijana 5 hooaega, 4 meistritiitlit ja lugesin ennem intervjuud kokku 84 väravat meistriliigas. Väga kõvad näitajad need kõik, aga missugused on sinu jaoks kõige kirkamad hetked, mis täna silmade ette tulevad? Neid on olnud mitmeid, et mul on kuidagi väga hästi ja positiivselt meeles sest 2004. Aastal me meistritiitlit ei võitnud Levadiaga. 2005 ei võitnud, 2004 võitsime ilma sinuta veel. Jah, 2005 ei võitnud ja siis 2006 me võitsime ja selle võidukarikast Männiku staadionil peeti see viimane mäng, vist oli seal karikast, see sampuse maitse oli ikka väga mõnus ja ei tea, kas oli sampus või oli see janu peale mängu või aga see sampus maitses ikka üli hästi, et see on üks selline ere mälestus, mis tuleb alati meelde ja kindlasti need eurokarika mängud, kus nagu läks hästi ja ma vaatasin ka seda Marek Lemsalu intervjuud ja mul tuleb ka meelde need momendid, millest Marek rääkis, et kui tulla tagasi eurokarika mängud, eks, ja sul on siis pühapäeval Lasnamäe ajaks ikka mäng. Ma mäletan väga hästi, kuidas Marek seal staadionil vaatas seda, ütleme otseselt närust väljakut, närust ümbruskonda, seal neid puikasid, eks ole. Ja me oleme tulnud Hollandist AC Alkmaari või kelle vastu mängisime. Ja sealt sa tuled Lasnamäele ja hoiadki 2 käega pead kinni, et kuhu kurat me oleme tulnud ja mida me siin teeme, eks ole. Et kuidas on nagu võimalik, et see äärmus on ühest äärmusest teise ja see vahe on niivõrd suur. Et ka see on nagu meeles just, et sa pididki pingutama olenemata sellest, kes sul vastu tuli ja teinekord oli see väga-väga raske. Sa võitsid 4 meistritiitlit. Missugune neist oli kõige erilisem? No kindlasti esimene, mida ma juba korra mainisin ka, eks ole. Et siis ta nagu vahepeal ta muutub nagu kuidagi, ma ei ütle nagu igavaks, aga nagu rutiiniks. Aga see on selles mõttes ikkagi, ta ei tule lihtsalt. Aga see on mängijates sees, et meil oli tõesti niivõrd hea kompleteeritusega võistkond kõik need aastad. Et see konkurents kohtadele väljakul, esimese 10 või 11 hulku väravad ka juurde, eks ole. See konkurents, see tase, mängijad, kes tulevad pingi pealt sinu asemel, see treeningute kvaliteet ja pingutuse tase. Et kõik see andis selle, et ta kergelt võis näida, et tuleb kergelt kõrvalvaatajale. Aga mis see taust on, eks ole, et see oli väga kõva ja kvaliteetne töö iga päev treeningutel.
Pluss väga hea mängijate valik ja hea sümbioos kogenud mängijatest. Sina, Marek Lemsalu, Konstantin Nahk ja noored vihased mehed, Vassiljev, Dmitrijev, Tarmo Kink ja nii edasi ja nii edasi. Et see toonane koosseis ilmselt oli üldse Eesti klubi jalgpalli üks läbi aegade vingemaid. No see kõik, see kooslus, nagu sa mainid, et see on tegelikult ju see on tegelikult treenerite tiimi töö, koostada meeskond. Ja kui natuke nüüd süveneda, ütleme, tausta, et kuidas siis meeskonda koostatakse, kas klubi omanikud annavad sulle teatud finantsid ja sa saad valida kuskilt teatud tasemega mängijaid või sa puhtalt keskendud sellele, et finantseerid kõvasti oma järeltulevat põlvkonda eesotsas neid treenivate treenerite palkamisega. Et need on nagu kaks erinevat sellist ja meil oli tekkis selline sümbioos, et oli võimalik kulutada raha mängijatele, sest meil olid ju leedukad olid seal ja ega mina ja Marek Lemsalu ka kopikate eest ei tulnud mängima, eks ole. Ja samas need noored, just keda sa nimetasid, kes tulid alt, et see tekib, jah, et meil käis ju läbi ka igasuguseid mängijaid seal, kes tuli, oli nädal, kaks, võib-olla paar kuud ja kukkusid ära. Sama oli ka tollel ajal, kui ma olin Marko Kristeri abiline. Neid noori, kes jutuga tulid, et oi, küll ma nüüd treener, ma tahaks mängida ja treener, ma tahan trenni teha ja neid on olnud kogu aeg. Ja neid olid ka siis, kui mina mängisin. Ja nendest vähesed jäävad sõelale. Et see meeskonna komplekteerimine käib kogu aeg või ütleme sellise. See on see protsess, et see ei saa kunagi otsa. Jah, ja lisaks kõigele see meeskond 4 aastat järjest suutis Eesti meistritiitlit kaitsta ja see näitabki tegelikult ikkagi meeskonna sisu. Öeldakse ju, et tiitlit võita on alati lihtsam, kui seda pärast kaitsta. Kui seda 4 aastat suudab teha, siis müts maha. Ja loomulikult, et nagu enne ka mainisin, tekib selline enesega rahulolu. Ja siis ongi oskus jällegi treenerite ja tiimi poolt tuua teatud positsioonidele võib-olla uued mängijad. Tuleb teha võib-olla mõni valus lõige, keegi kuskilt ära saata. Lihtsalt see on väga karm professionaalne töö, et sa ütledki mingile mängijale, et kõik sinuga lepingut ei pikendada. Inimlikult ei ole kellelgi su vastu midagi, aga professionaalsest seisukohast on vaja see lõige teha, et meeskonnas säiliks selline värskus, säiliks see võidunälg, oleks kogu aeg inimesed ja mängijad, kes sellise mugavustsooni, mugavustunde tekkimisel nii-öelda ora tagumikku ajavad, et ka treeneritel tekib see motivatsiooni langus teinekord. Ja siis on jällegi vaja, et treenerite tiimi sees teineteist nagu nii-öelda utitatakse ja hoitakse asjad eravana. Tuleb tegelikult meelde, et selle perioodi sisse jääb ka üks selline šokk ja mis põhjustas ka treeneri vahetuse, et mäletatavasti 2008. aastast Tarmo Rüütli hakkas juhendama Eesti koondist ja lühikest aega oli ta nii Levadia kui Eesti koondise treener ja superkarikasarjas 2008. aasta alguses me saime Narva Transilt mingi igavese valusa litaka. Pärast seda siis Igor Prints tuli peatreeneriks, Tarmo Rüütli ühendus ainult Eesti koondisele, aga hooaja lõpus me olime jälle meistrid. Kuidas sa neid kahte treenerit omavahel iseloomustad just Levadia vaates ja kuidas see kiire kohanemine Igori käekirjaga aset leidis? No, ütleme niimoodi, et Tarmo Rüütli minu jaoks oli nagu, ta oli palju saanud kogemusi ka Teitu Torlasoni kõrval, 4 aastat. Ja ise olnud ka Eesti mõttes kõige kõrgemal tasemel mängija kunagi. Ja ta võttis asju väga rahulikult. Ma muidugi väga raske on öelda ja ma ei teagi, mis põhimõtete alusel ta nagu treeningtööd läbi viis. Et samamoodi Igor Printsiga, et väga lühidalt ja ma seal nagu mingitel asjaoludel langesin ka sellest põhikoosseisust välja. Et seda aega ma väga nagu positiivselt ei meenuta, ei mäleta. Aga jah, Tarmo Rüütli väga harva
kui üldse nii-öelda tõstis häält. Et selles mõttes on nad nagu hästi erinevad, et Igor Prints käratab ja räuskab päris kõvasti väljaku ääres. Et mis minule mängijana nagu absoluutselt ei sümpatiseeri. Et see võib nagu, ma olen seda meelt, et see räuskamine võib anda lühiajalist efekti, aga pikas perspektiivis ta muutub taustasuminaks seal väljaku ääres. Et treenerid on kõik erinevad. Kõikidel treeneritel on oma nägemus, omad meetodid, aga mis peab olema selge, peab olema põhimõtted, mille alusel sa treenid, nädala lõikes, eks ole, ja siis kindlasti peab olema, mis põhimõtete järgi sa nagu meeskonna väljakule saadad, mida sa tahad seal näha. Et olles ise nüüd olnud 10 aastat mängija, mitte mängijana ja teinud treeneritööd nii hästi kui halvasti ja läbinud igasuguseid kursuseid, siis vaadates tagasi asjadele, kui ise olid mängija, kuidas trenni tehti või nii palju kui meelde tuleb, et mõtled küll, et oleks võinud paremini kindlasti. Sa lõpetasid 2009. aastal oma karjääri nii premium-liigas kui koondises punase kaardiga, nagu me mäletame. Aga kas see otsus oli sul juba varem tehtud, et sa astud kõrvale? Oli seda nii-öelda raske teha või see sündis ikkagi natuke viimasel hetkel? Kumba lõpetamist me nüüd silmas pead? Levadias? No pigem Levadiast, aga koondisest võime ka sinna juurde natukene rääkida, aga keskendume Levadiale. No eks ma mäletan ühte sellist seika, et kui meil oli Narvas võõrsil mäng ja iga mängija saab aru, et treeneritel on sellised käekirjad või mustrid, et kuidas nad mängueelsed treeningud läbi viivad. Ja seal juba targemad mängijad saavad aru, et kas sa oled põhikoosseis või ei ole. Ja ma sõites mängule Narva, ma sain aru eelmine päev juba, et ma ei ole põhikoosseisu mängija. Ja mida kaugemale see buss nagu Tallinnast liikus, et lugesin seal ajalehti ja mõtlesin oma elu järgi ja ma sain aru, et kui ma nüüd tagasi sõites, tagasi teel ja ma ei ole ka mängida saanud või sest kõik mängijad tahavad mängida, olenemata sellest, kui palju nad raha teenivad. Kõik tahavad mängida. Ja mõtlesin, et kui ma nüüd Narvast tagasi sõidan ja jälle mängin 5 minutit või võib-olla mitte sedagi, et siis on see minu jaoks üks täiesti maha visatud päev. Hommikul vara sa hakkad kodust liikuma, istud bussi, sõidad Narva 1,5 tundi enne mängu, teed selle soojenduse, istud pingi peal 90 minutit, duši alla, jälle 2,5–3 tundi või palju sa sealt koju jõudmiseni kulub, eks ole. Ja on hilisõhtu käes ja see on nädalavahetus, eks ole, tõenäoliselt oli. Ja see tundus minu jaoks täiesti maha visatud päev, et ma ei ole selle päeva jooksul mitte midagi head teinud. Oleks mõni hea raamatki bussis. Ja siis see mõte hakkas nagu järjest kinnistuma. Et ja küll, aitab. Ja kuna klubi poolt, mina olen seda meelt, et klubi peab tegema mängijale selle lähenemise, et mitte mängija peab minema klubile, et kuulge, mul hakkab leping lõppema, et äkki pikendaks, vaid see peab olema klubipoolne initsiatiiv, tegema otsuse, et kas meil on seda mängijat järgmiseks aastaks, 3-4 aastaks vaja või mitte, pakkuma talle uut lepingut või olema niivõrd aus ja ütleme mängijale, et ei kuule, et sul on pool aastat lepingu lõpuni, me oleme vastu ausad, pinguta see ausalt ära, aga me ei saa sulle järgmist lepingut pakkumist teha. Ja mina ootasin samamoodi klubi poolt seda ja seda ei tulnud ja mina tõlgendasin seda sellisena, et klubi mulle uut lepingut ei paku ja hakkasin otsima alternatiive, et mida ma siis teen, kui sügisel jalgpalluri leping ära lõpeb ja otsisin oma alternatiive, mida ma tegema, sest leib on vaja lauale tuua. Need alternatiivid sul kuigi kaua ei kestnud, sest et 2012 olid sa kõpsti Levadias tagasi abitreenerina. Ütleme, et päris huvitav tandem sai kokku. Marko Kristal, kes oli üsna vähekogenud peatreener, Indrek Selinski üsna vähekogenud abitreener, aga tulemused ei lastud ennast kuigi kaua oodata. 4 aastat, 2 meistritiitlit. Kuidas sa seda aega täna meenutad?
väga, väga äge aeg, väga selles mõttes, et minu treeneri kogemus ju ei olnud üldse suur, et ma olin olnud ainult Levadia 3. meeskonna juures, mis siis koosnes mängijatest, kellel ei ole nagu, nad olid veel isegi keskkooli lõpuklassis ja nendel ei olnud suurt eesmärki jalgpallis, et poisid lihtsalt tahtsid oma lõpuks mängida. Neil oli vaja treenerit, eks ole, ja ma juhendasin neid siis üks hooaeg. Ja tõenäoliselt siis Marko, sa pead Marko käest küsima, miks ta mind kutsus või et mingisugused asjad meil nagu omavahel klappisid ja mingid rollid olid nagu välja kujunemas ja kujunesidki, et Marko mind kutsus ja see oli nagu selles mõttes väga okei minu jaoks, et see abitreeneri roll on, ta on ühest küljest, sõltub, kuidas sa seda võtad. Ta võib olla ka väga lihtne ja selles mõttes, et sa ei vastuta millegi eest. Sa vastutad ainult peatreeneri eest oma tegevuse ja otsustega. Aga kui sa teed seda nagu südamega ja tegelikult on sul väga hea võimalus kogu aeg nii peatreenerit abistada, nõu ja jõuga, kriitikaga, aga see kriitika peab olema asjakohane, ei saa lahmida. Teeme nii või teeme naa, sa pead põhjendama, miks. Ja samas ka mängijatega sa saad suhelda natuke teistmoodi kui peatreener. Et sa ei pea olema nii formaalne, sa saad olla nagu vabam natuke. Ja inimtüübid sobisid meil hästi, mina, Marko, Ain Tammus. Alguses oli Urmas Epner väravahtidega tegeles. Et me olime kolmekesi, mina, Marko ja Ain ju mänginud jalgpalli niivõrd pikalt juba täiskasvanud eluajas ja me teadsime, mida mängijad tunnevad, kui nad on treeningul, me oleme selle kõik läbi elanud. Mida nad tunnevad, kui sa oled väljakul, kui sa võidad, kui sa kaotad, kuidas nendest asjadest üle saada. Et see kõik ongi see treeneriks olemise kunst. Ja et võib läida koolitusi igasuguseid, aga lõplikult hea või halb treener, see on see kompott. See on see kõik, mida sa oled kogunud omale aju siia peakolu sisse ja kuidas sa oskad seda sealt kasutada ja välja noppida. Kui palju sellest teie edus mängis rolli asjaolu, et 2012. aastal toimus ikkagi täielik noorenduskuur Levadial, esimene hooaeg väga noorte huvitavate mängijatega hõbe ja siis 2 aastat järjest meistritiitel. Kuidas teie sellesse kompotti lülitus? No taustaks peab võib-olla selgitama, et tollel ajal oli Viktor Levadal klubi omanikul ja presidendil olid rasked ajad, oli ju 2012. aastal ta ennast veel jalgpalliklubi Levadaga ei olnud uuesti sidunud või ta oli seal formaalselt, et neid asju juhtis klubi poolt Andres Leht ja Andres oli nagu seda meelt, et nagu me siin alguses mainisime, et finants ei olnud tuua välismaalt või ütleme väljaspoolt Eestit või ka Eesti siseselt mingisugust tippmängijaid ja oligi vaja teha see lüke, et okei, meil raha ei ole, aga meil on omad noored, kes oma alt tuua ülesse. Ja see tähendab ka seda, et nagu kulda nõuda oleks väga raske, aga see hõbemedal oli ka ikkagi väga hea saavutus vaadates, eks ole, seda koosseisu, mis nagu, kellele see mõjus nagu hävitavalt oli Argo Arbeiter, kelle tuublist me ju need mängijad ära võtsime. Argo jäi siis nagu päris tühjade pihtudega, et ma mäletan, et Argo pidi võtma sealt kas A või B vanuseklassis pidi siis võtma omale poisid juurde, kes mängiksid esiliigat. Et Levadia tuubli tulemused ikkagi drastiliselt kukkusid alla ja nad lõpetasid tabeli all otsas olles olnud eelmised 3-4 aastat kindlasti esiliiga tipus. Aga jah, et noori sai toodud ja mõtlen, nagu ma enne ka mainisin, seal olid ka samasugused. Palju oli mängijaid, kes ei pidanud sellele profi tempole vastu, kes ei olnud nõus loobuma mingitest asjadest, eriti just selles mõttes, et ajaliselt panustama rohkem
loobuma mingitest meelelahutuslikest asjadest, et väga raske olukord noorele inimesele, kes tahab ennast tunda noorena, aga temalt nõutakse nii-öelda professionaalset käitumist tööalal. Et kes sellest nagu välja tuleb, kes sellele vastu peab, et müts maha. See on ka see aeg, kui mängu lõpud kaldusid kõik Levadia poole. Kas oli hooaeg 2013, kui me väga arvestatava hulga punkte viimase 15 minuti jooksul löödud väravatega ikkagi endale kindlustasime. Et tundus, et kõik läks nagu õlitatult ja kõik suundus sinna poole, et on tehtud õiget tööd õigete meeste poolt ja tulemused tulid tabelisse isegi vahel vaata, et natukene taeva abiga. Minust kõneleb jälle see treener. Mängu lõpp, mis tähendab seda, et sa oled füüsiliselt võimeline kauem pingutama kui vastane. Ja Marko peatreenerina pani ka suurt rõhku just selle füüsilise poole peale, et selle võimekusele füüsiliselt vastu pidada 90+ minutit ja see tasus ära, nagu näha, ja mida rohkem selliseid hetki sul mängude lõpus tuleb, siis sul enesekindlus tõuseb. Mängijad teavad, et neil on tugi pingi pealt olemas ja nad pingutavad nii kaua, kui kohtunik vilistab ja pingutavad, nagu annavad endast kõik. Et alati, öeldakse, et 110, 120%, ei saa anda, et saadakse anda ju 100%, eks ole. Et mul on väga hästi meeles mäng, kus Andres Raudsepp mängis, see oli Kadrioru staadionil, Andres Raudsepp mängis paremat kaitset ja mu meelest oli, kas oli Flora vastu või oli see Nõmme Kalju vastu, 1-2 sellisest suurest Tallinna derbist ja me olime jäänud vähemusse esimesel poole, kuskil 10-15 minutit Pataljusin sai punase kaardi. Ja meil oli vaja seda mängu võita ja mäng oli vist viikis. Ja 93. minutil mu meelest Andres Raudsepp tegi paremast äärest kaitsest kuskil 60-70 meetrise spurdi mööda äärt. Ta sai äärt söödu ja ta ühe puudega tsenderdas. Sul kujuta ette nüüd, kui väsinud sa võid olla vähemuses mänginud 80 minutit. Sa teed pika spurdi ja sa veel tsenderdad ühe puudega ideaalse söödu taha posti. Ja ma ei mäleta, keegi koksas selle palli sinna värava võrku, Kruglov äkki oli see? Võib-olla küll, jah, et väga modernne värk, et äärekaitse söödab äärekaitsele, eks ole. Liverpool. Et see näitas, et mängijad olid füüsiliselt väga heas konditsioonis ja nende mentaalne pool oli samamoodi nagu super hea. Et ei antud kunagi alla enne, kui kohtuniku lõpuvile oli kõlanud. Et seda füüsilist poolt on lihtne välja timmida või lihtsam, ütleme nii. Aga seda mentaalne pool, et mängijad oleksid nõus ja tahaks pingutada ja teevad seda. See on, ütleme, selline väga peen värk ja see on jälle see treeneriks olemise kunst. Pärast Levadiat oled sa olnud ka peatreener nii naistekoondise juures kui Pärnu Vapruses, nüüd jälle abitreener KTP-s ehkki hetkel siis palgata puhkusel, nagu sa mainisid, olude sunnil. Kumb sa hingelt rohkem oled, peatreener või abitreener? See on hea küsimus. Ma olen endalt ka küsinud seda. Ja ma arvan, et see on ka nagu protsess, et kui sa seda intervjuud nagu tegid ettepaneku teha, et siis ka ma mõtlesin selle peale, et sa kindlasti küsid seda. Ja ma ütlen, et parema meelega ma olen väga hea abitreener kui sitt peatreener. Aga võib-olla, see on puhas selline teooria või spekulatsioon, et võib-olla 5 aasta pärast ma olen kasvanud ka nii palju, et ma olen valmis olema peatreener. Et ma ei tea seda. No loodame igal juhul, et kriisiaeg saab mööda ja nii Soomes kui Eestis peagi hooaeg jätkub. Aitäh sulle, Indrek, edu teile sinna Kotkasse ja tõesti usutavasti kõik asjad lähevad korda ja saate oma igapäevatööga seal kenasti jätkata ja oleks väga tore, kui sa ühel hetkel taas Levadia dressi selga tõmbaksid ükskõik millises rollis. No elame näeme. Tänud intervjuu eest. Aitäh sulle ja kõike head.